কেন লিখতেন না? যেহেতু এটা ভগবানের স্ক্রিপ্ট, ভগবানের দেওয়া স্ক্রিপ্ট দিয়ে আপনারা লিখতে চান, bini bagwi chwng thansa ma tongnai, chwng andolon ma khainai, andolon chhara Berebwi tongo. Chini bubagra hawa achugo. Aboni masul marinai. Aboni Haino hai lamsogo Deepak Entertainment YouTube channel ni bisingtwi takhuk tei bukhuk song. Tini Agartala Raj Bhavan o gherao khailaikha, norok nukkhana kaham kaino Buma Bodol TWF song. Norok o video no je mansak share khadi. Roman script Kokborok no twi jottoni sai choba kotor tinini je Buma Bodol ni bisingtwi khaijakkha. Norok o video no puila ni simi paithak jora kaham kai khwnadi. Oroni leaders rok tamo tamo sakha, chini EM, MLAs rok tamo sakha. Norok share khaidi, share khaidi, share khaiwi khwnai tongdi, kokno paiyasak khwnai tongdi. Hambai. Positive Roman script দিয়েই চালু করা হোক ককবরককে। এইভাবেই তিনটা যে কমিটি বানিয়েছিল, সেই তিনটা কমিটিতেই এবং এমনকি লাস্ট যে কমিটি পবিত্র সরকারের মাধ্যমে যে কমিটি হয়েছিল যে ককবরককে রোমান স্ক্রিপ্টেই চালু করা হোক, 90% তিপ্রাসারা, এই আমাদের ভূমিপুত্ররা এই 90% ককবরক রোমান স্ক্রিপ্টকে সাপোর্ট করেছিল, কিন্তু আজ অবধি কেন হয়নি? কেন হয়নি? কারণ Sabo? Chini 184 jon raja, borokni bo buma norok. Buma kwrwi ha saka chwng chwlarok. Munusyo mo hao chwng phai maya. Bumani okni bisingtwino chwng munusyorok prithibio ma phaio. Ebong eto kwbangma chini buma bodolni bwrwirok phaikha. Mono ekta boro proman, Doctor Manik Sahaya, Doctor Manik Sahani bupha kasuna naiphano Roman script no kasui manglak, Roman script phainai. Pogwi da thangni, mo Agartala sohorono tini ang muitu khaina muchungo. Jokhon TSF ni founder member rok Nogendra Jamatia, swinani kwrwng Nanda Kumar Debbarma, eba chini TSF ni Sukhumoy Debbarma song jokhon college o pori tongphuru, wansarokni bwskango Tiprasarok Kokborok bai kok sai manliya, benglaijago. O Agartalani Tulsibati Balika Vidyaloyni hostel o chini Tiprajwkrok kok wanjwi bai kok ma sao, Kokborok sai manya. Hostel ni superintendent no khogwi rignai borok ma kano. O rignai borok chini kok joto kichu Tripura rajyo o chwng chobani bisingtwino tini kiphilwi mankha takhukrok. Bini bagwi tinini Roman script, chini Greater Tipraland, kuno dabi chwng choba khaiwi chwng manglak. Chobano chini ses kok wngnai, choba khaino chwng andolon khai ma tikhlainai. Tini jara chwngno benglainairok, chwngno jara kebengnairok sao, kebo Devanagari ni kok sao, কেউ বলছে বাংলা স্ক্রিপ্টের কথা। আমি তাদের স্মরণ করে দিতে চাই, দেবনাগরী বাংলা স্ক্রিপ্ট যদি এত ভালো স্ক্রিপ্ট হয়ে থাকে, বাংলা সিনেমায় কেন রোমান স্ক্রিপ্টের নামগুলো দেখানো হয়? Tangwi phunu Devanagari এতই যদি প্রকৃত স্ক্রিপ্ট হয়ে থাকে, হিন্দি সিনেমাও tangwi Roman script bai nayok nayikani bumung phunukjak? এই কারণ আমাদের জানতে হবে। কেউ আমাদেরকে স্ক্রিপ্ট চাপিয়ে দিলে হবে না, তার কারণ বুঝতে হবে। মোবাইল ফোন, যত কারিগরি বিদ্যা, tini joto kichu wngwi tongo, সবটাই রোমান স্ক্রিপ্টে হচ্ছে। তারপরেই তো বাংলা স্ক্রিপ্ট, তারপরেই দেবনাগরী script. Tini chini boro tangwi chapokli chini bukhuk song ma bujinai. Roman script jodi sokomor mankhai, chini kwbangma sinai, chini swrwngnai cherairok, borok hinnai, Bangla bai chwng pori manya, Bangla bai chwng swi maya, Kokborokno pori ang thanai. Bini bagwi tini oro je moha jomayet khlaiwi Raj Bhavan অভিযান chwng khlaimani, আমরা মুখ্যমন্ত্রীর কাছে বলবো, উনার ভুলে যাওয়ার কথা নয়, 1952 সালে আজকের এখানের মুসলিম এবং বাঙালি যারা এসছেন সেই পার থেকে, তাদের জানা উচিত, 1952 সালে সেখানেও tamo wngkha aro bhasha andolon wngkha. বাংলা ভাষাকে যখন উর্দু দিয়ে লেখার জন্য আদেশ দেওয়া হলো, তখন সমস্ত বাঙালিরা ঐক্যবদ্ধভাবে ভাষা আন্দোলন করেছে। আর সেই একই বাঙালিরা যদি আজকে ককবরক লেখার জন্য বাংলাকে যদি চাপিয়ে দেওয়া হয়, এটা কি আমরা মানতে পারবো? আমরা তো বললাম, ককবরককে বাংলা দিয়ে সবকিছু লেখা যাবে না। Kwkhwrwng আপনি কি করে লিখবেন? Kwkhwi কি করে লিখবেন? আমি ডক্টর মানিক সাহাকে চ্যালেঞ্জ জানিয়ে বলছি, আপনি মাস্টার ডিগ্রি করা, আপনি master of dental surgery করা, আপনি আসুন, আপনি লিখে দেখান, kwkhwi কি করে বাংলায় লিখতে হবে। তাই আমরা বলছি যে রোমান দিয়ে kwkhwi লেখা যাবে, kwchar লেখা যাবে, kwthar লেখা যাবে, বাংলা দিয়ে লেখা যায় না। ভুলটা কোথায়? Tangwi riya borok, borok sio je Tiprasarok jodi Roman script bai rikhalai, tini Mizoram ni sikam rokno nai naidi. Bongni sikam kok Google o type khaikhai, tini nukjago haite. Ar khwnabo, jodi Kokborok Roman bai wngwi thangkhai, sara biswoni borok Kokborok swrwngwi, America porjonto Kokborok swrwngnai, even Ingres borok sanai, phai kaham, phai kaham, America o phai kaham, abono borok kirio. Chwng aswk chapogwi tongmani porebo, tini chini cherairok America, Australia, Bombay, Pune o thang sogwikha, chini borokrok tabuk 98, 99% manwi tini pori tongo takhukrok. Chwng yakar glak, সরকার যদি মনে করে যে আমাদের উপর যে কোনো একটা স্ক্রিপ্ট চাপিয়ে দেবে, এটা কি করে হয়? সরকার বলছে, সরকার tamo sakha, CBSE no chithi swi rohorkha, Kokborokno Bangla bai ma swinai. এখানে তিনটা ভাষা কমিশন হয়ে গেছে। 1 নম্বর ভাষা কমিশন শ্যামাচরণ ত্রিপুরা, তারপরে হলো কুমুদ কুণ্ডু চৌধুরী, তারপরে হয়েছে পবিত্র সরকারের নেতৃত্বে। তারা সবাই বলেছে ত্রিপুরায় ককবরককে রোমান স্ক্রিপ্টে লিখতে হবে। আর এই সরকার তারা কাদের জিজ্ঞেস করে বাংলা হরফে, বাংলা স্ক্রিপ্টে CBSE তে ককবরককে লিখবে? A chithi borok bahai khe ri mankha? Omo wngkha soirachari. Tini ang khwnao BJP ni onek leader, borok tini bangaio Roman script bai tamo khainai, Bangla Devanagari bai ma swinai, mwtaini se basa bo wng hai se. Mwtaini basa, a mwtaini basa se no kaham hwnkhe, ang abono swngo borokno. Tangwi Bangla no khe Devanagari bai swiya? Mwtai ki শুধু তিপ্রাসার জন্য? Mwtai ki বাঙালির জন্য না? আর যদি দেবনাগরী এতই ভালো স্ক্রিপ্ট হয়, চলুন বাংলা স্ক্রিপ্টকে আপনারা ছেড়ে দিন, আপনারা দেবনাগরীতে বাংলাকে লিখুন। কেন লিখবেন না? যেহেতু এটা ভগবানের স্ক্রিপ্ট, ভগবানের দেওয়া স্ক্রিপ্ট দিয়ে আপনারা লিখতে চান, bini bagwi chwng thansa ma tongnai, chwng andolon ma khainai, andolon chara.